Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos un gran honor di hunto cu nos un di nos tres medayistanan di oro di Centro Americano del Caribe. Nos ta referiendo na Camila Dammers kende a gana un oro den e torneo di Centro Americano del Caribe den bowling ayanan na El Salvador. Laga nos a un time out cortico asina ki nos bin bek nos ta conversando cu Camila herself. Televidente danki pa keda hunto ku nos. Nos ta ku Camila Dammers. Cami, ban kuminsá. Bon tardi i tambe pabien di e medaya di oro den Centro Americano del Caribe. Wow, bo ta un kampion di bèrdat. Kon ta bai? Bon tardi, masha danki. Awo, Camila, bo mes sa bro, sister, bo a logra algo grandi na El Salvador i nan. Konta nos Kon el a bai e desaroyo kinan? Pasobra ku e ta ocho aña pasá bo logr'é, bo bolbí hasié awor aki. Sí, e ta kere, ya, aña 2014 bèrdat e ta pa mi ful diferente pasobra nos tabata bai skol, nos tabata full time den bowling, dus mi ta kere aña 2014 mi a expecte un tiki mas òf e tabata mas un produkto di ya, dia den dia afó di bowling, training, gym. Awor nuebe aña despues bida ta full diferente, dus mi ta trahando full time, apart di esei mi ta wak kon mi ta traha tempo pa bai bowling, pa bai gym tur dia, dus mi ta kere e aña aki mi expectativanan ta ta eigenlijk hopi mas abou ku na 2014 pasobra ya nos mester keda realistico tambe, nos ta hungando kontra un Clara Guerrero ku ta kabi sali di dos luga di US Open anto Ken abo ta kere ku bo ta ku bo ta yega bi kompetí ku Clara? Pero mi ta kere esei tambe di no tabatin muchu ekspektativa a hunga un ròl di gewoon ya mi a hasi mi bèst ma train manera ku mi tabata por ku e tempu ku mi tin i let's see what happens. Dus mi ta kere esei ta eigenlijk e mentalidat ku ami a bai kuné, Tashine a bai kuné, mi ruman Abi a bai kuné i tòg mi ta wak ku el a traha. Eigenlijk dia nos a hunga mes mi tabata malo tambe mi ta di grip dus Mi expectations ta hasta mas abou pasobra mi curpa ta kibra, bo sa? Mi kier djis haci mi best y ya, e tabata un dia hopi grandi atrobe. Bo sa kico esey ta bisando, bisando nos, Camila? Cu e nivel cu bo ta den ta halto caba. Mas halto so bo por bay ora ki nan dus automaticamente mescos cu con e mucha bay di Merca cu bo bisa mi, Guerra, Guerrera? Claro, Guerrero di, di, di Colombia. Di Colombia. Wel, e tin ku bai ahusta na bo poko poko awor akinan, pasobra ku bo nivel tambe ta hunto kuné kisas, no, mas alto kuné awor aki sigur, pasobra bo gan'el. Pero konta nos, wak, wak, mi ta imaginá mi bo tin basta hende pa gradisí, pasobra ku bo no yega einan, bo no kai fishelo dje nan. Tin hopi hende ku yuda bo. Konta nos. Sí, mi ta kere kon ku mi bin den mundu di bowling nos hopi aña ku nos sponsornan internashonal ku ya tin ora ta hopi mas fásil pa haña, nan tin e manera, nan tin e fondo, nan ke pusha nan produkto, bala, t-shirt, asesorio, pero tòg tin ya instansianan lokal, nos tin un Subway ku a yuda nos ku tas, Albatros ku a yuda ku shipping, Prodigy Trading ta yuda ku produktonan, pero mas ku klaro bo tin un Semedar ku e fisionan semper ta atento. Kalke doló ku mi lanta, tin ora bo ta lanta ku stijve nek, bo ta bisa ay mi por bai train, pero por ta mi ta bai semedar, tòg mi ta logra train e dia ei. Dus tambe Sandy Roja, chiropractor, ku semper ta yuda nos. I ya, mas ku klaro Koa ku ta ku ta tòg prepará nos pa e trayekto di e weganan, no. Wak kompará, ban koe diesinku binti aña pasá. Si mi kompará kon nan ta prepará bo diesinku binti aña pasá ku awor akinan, e diferensia ta grandi. Ya, mi ta kere tiki tiki e deporte a desaroyá tambe ku tin mas oportunidat, mas fondonan ku bo por apliká p'e den eksterior. Pero ya, mi ta kere bowling tambe bira un di e spòrtnan ku kasi tur wega òf tur wega desde 2010 ta tin medaya. Dus ekspektativanan ta haltu i ora ku ekspektativanan ta haltu mi ta kere eksigensianan tambe ta kuminsá bira haltu paso bèrdat bo ke mi logra pero pa mi logra mi mester sierto kosnan, sierto toolsnan Cierto cantidad di training, e gym, e nutrition, tur cos. Dus mi ta kere, ya, bo mester tin un team bon rond di bo. Awor kinan e siguiente nivel ta Panamericano. Bo ta cla p'e? Sigur cu si, ki dia nan a pone hundred days to go mas spanta, pero nos ta cla p'e. No. Mi ta kere e dia ta corto, dus nos a caba CSA, nos a tuma un siman y mei break, asina mi a ya bay gym light, train tiki light, pero awor full e focus ta back pa Panamericano. I promé ku Panamericano e promé siman di novèmber, nos ta bai e promé siman di sèptèmber un kampionato Suramericano. Dus esei tambe ta bon pa, pasobra e mesun hende nos ta bai topa bèk na Panamericano tòg. Dus eigenlik Sentroamericano ku Suramericano kombiná. Dus eigenlik ya, nos ta bes ta kompetí kontra básikamente e mesun hendenan. I ya, ora bo tin nan, manera sea asei mes. Tin deportenan ku ta kompetí ocho hende, oke, un dos tres ta gana. Den bowling bo ta einan gewoon bo ta sinti manera tin cuarenta muhe hambra rond di bo y ya tur hende ke gana tur hende ta bon prepara dies di nan ta hunga pro tur hende aña anto ya e gang di Aruba ta yega pasa pret pasa bon y gana tambe no dus mi ta kere e ta djis e mentalidad tin ora net ora cu nan ta hopi pro nan ta hopi dedica esey ta nan bida nan tin hopi presion riba nan dus pa e parti ey ami semper a bisa Ya, mi no ke hunga Pro Tour full time, mi ta gusta ke mi ta hasi mi trabou, no ta tur ora ta fácil pa kombiná, pero tòg ami ta gusta bowling komo mi spòrt i no komo mi trabou. Kiko òf na ki ora, na ki momento bo a sinti, Epa, tin chèns, tin kos grandi ta bai pasa aki? Wèl, tin tres tanda. Tin mainta a hunga par di muhé, mèrdia a hunga par di muhé, anochi a hunga par di muhé. Mainta, mèrdia, anochi. Anto normalmente E mihónan di kada pais lo hunga anochi. Anto era ami ku Tash a bisa, Bo sa kiko? Dor ku nos no ta tin muchu preparashon desde den parti di kompetensia, dus nos di, Bo sa kiko? Mihó nos hunga mèrdia. Anto era nos sa ku ta bai tin un tiki ménos preshon, pasobra mèrdia bo ta djis hunga, bo ta pone e skor. You're the score to beat, anochi esunnan ku bin tin ku gan'é. Dus eigenlijk ami ku Tash a bai ku e strategia ei. Anto ya, mainta nos a lanta, cuminsa habi e score, mi di Tash, scorenan ta halto, dus bo ta wak dos trinta, dos binti, y na Veracruz den bo gana tambe, ta su score halto a gana, un dos cincuenta y algo, dus mi bisa Tash, nos tin cu strike. E ora ya, prome weganan ta bay bon, dos cincuenta, dos sesenta, anto era manera cu e weganan ta bay, bo ta pone ok, scorenan ta halto y scorenan ta keda halto, anto mi ta keda tiki tiki, mi ta ta sa cu Mi tin chèns. Ora mi kabi hunga, mi kabi hunga ku averahe di 247, ku ta e di dos averahe mas haltu ku mi yega di hunga, pasobra mi no a gana e rèkòrt di Veracruz. Anto mi a bisa Silver, si un hende gana mi parti anochi ta paso e meresé i ta paso bèrdat el a hunga mònster. Anto, dicho hecho, Sofia a kuminsá manera un tiki brabo, ami ta sinta einan pasobra mi a keda wak mi ruman Abi hunga, i Sofia tambe a kuminsá, 260, 250, mi di, oh my God! E tabata haltbaar, pasobra e scorenan tabata gewoon super halto, pero na final toch mi a logra gan'el, mi ta kere pa, mi no ta kora cuanto pent, pero mi ta kere ongeveer cuarenta, cincuenta. Wow. Televidente, laga nos ta time out cortico así que ora nos bin bek, nos tin mas cu nos medallista di oro di Centroamericano del Caribe, Camila Dammers. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda ku nos huntu ku Camila Dammers, nos medayista di oro di Centro Americano del Caribe. Camila, bo ta haya ku e nivel di nos bowling a subi? Ya, mi ta kere tiki tiki, manera mi ta bisa, Camila no ta bendo skol mas, Tashaina no ta bendo skol mas. Ya, nos ta adultonan ku lastimamente responsabilidat. I ya, nos ta train manera ku nos por, nos ta bai gym manera ku por i mi ta kere Aruba bira un pais riba e mapa di bowling ku ora nan t'ei, bo sa ku nan t'ei i nan ta e team pa gana. Dus, manera ku hendenan drenta bowling, manera dia nos ta hunga mèrdia, Colombia tin hunga anochi, manera nan drenta nan ta bin wak unda Camila ku Tashaina ta hungando. Dus mi ta kere sigur e nivel ta subiendo i nos a bai pa e di e muchanan un tiki loko pasa pret, pa e hende grandinan loko pasa pret. Esei ta algo semper di nos sabe por ta we have a good time, people know it y mi ta kere nos a djis buska, nos a bira manera esunnan ku semper t'ei pa bataya. Dus mi ta kere esei ta great pa sa y e ta great pa ora bo yega un lugar tambe nan ta kuminsa rek kabes, ey ki bala esei a tira, ey ki ki sa ki kèts la usa, kiko ti bo sa. Dus e ta manera e ta great pa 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 sa ku durante e añanan tiki tiki e nivel ta subiendo. Konta nos algu, pasobra mi no a tende muchu di Tashaina. Lo mi buska modo di haya kontakto kuné tambe pasobra ku Tashaina tambe ta un di nos top bowlernan, nos elitenan ku nos tin. Sigur ku si. Eigenlijk dia di singles e ku Abi a hunga kasikamente meskos bo por bisa, segun mi Tasha a hunga dies pen mihó ku Abi. Dja sei ke men ku ami lo a hunga doubles ku Tash. E dia di doubles mes nos no a hunga dje bon ei. Tasha a hunga tòg basta bon pero ami ta ta manera Mi no sa, mi ritmo ta ta hopi off, mi no ta ta sinti mi bon, pero dia di trio si, nos a yega hopi, hopi cerca di medaya, atrobe ami, Abi cu Tash, y nos a keda di cuater lugar, dus net pafo di brons bo por bisa, pero e ta dushi pa sa cu, pasobra semper ta ta singles, doubles, singles, doubles, y e ta dushi pa sa cu Aruba t'ey den trio tambe, dus cu nos ta bataya, y ya, den trio bo tin dos trio di Colombia, dos, bo sa, dos di cada pais, pero mi ta kere e ta tog great tambe pasa cu Aruba t'ey den e triosnan y cu, ya, nos no ta hopi cerca. Kico awor, kico tin awor pa Camila? Ya, awor mi ta kere e luna aki dedica tog na trabou, nos ta cabando cu nos ta druk cu camp, nos ta prepara pa deporte escolar, nos preparando tur cos esey, trainingnan ta on ainda, Nos ta pendiente un bishita tambe di e coach Ernesto Avila un biaha mas. Dus mi ta kere ora nos ta bai goe Campeonato Sur Americano cu ta preparacion pa Panamericano. Despues e coach ta bin Aruba, nos ta traha cune. Anto ora eigenlijk prepara pa Panamericano, caminda cu ya ainda Bowling ta wardando su prome medaya Panamericano. Dus nos no ke expectations, pero ya mi ta kere nos ta prepara miho cu nos por y go for it. Tende, si mi compara Bo bo entrenador dje ora kinan kompar'é ku Stow, unda bo ta weita e tin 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 nan ta nan ta kompetensia di otro, nan ta bon nivel? Sí, nan ta side by side mi ta kere. Stowman ta hopi tékniko i desde 2010 ku mi a traha kuné nos a drecha hopi kosnan di tèknik. Swing un tiki mas stret pasobra bo kier pa bo movishonnan ta mas efisiente ku ta posibel i fásil pa ripití. Dus e parti ei mi a logra perfekshoná ful ful ku Randy durante dies, diesun, diesdos aña i awor nos falta un tiki mas den e parti tékniko, táktiko. Dus, ey, tira e bal un tiki mas haltu. Bo ta tirando 26 mia pa ora, 26 kilometer pa ora, mi mester pa bo tira 26 i mei. Ora abo mester sa komo hungadó kiko ta e triggernan òf kiko bo tin ku hasi pa logra e bal un tiki mas stret òf un tiki mas na banda, tira e tiki mas duru, tiki mas slow. I nos a bin wak ku Ernesto ta super, super bon den esei. Dus esei ta loke nos ta bes ta traha riba dje. Dus mi ke pa bo tira e un tiki mas slow. Anto ora bo ta midi et, algu bo ta midi, bo ta wak riba e mashin, anto ora kiko bo ta hasi pa hasié. Pasobra bo mester hasi e kosnan ei den training pa ora di kompetensia bo por apliká nan fasilmente. Wow! Televidente, ke honor awe. Camila, nos kier agradeci bo di curason pabien un biaha mas, pabien henter e team, pasobra henter e team a para bo tras y bo sa tin un organisacion completamente para bo tras. Mi ta kere cu Panamericano no ta mucho leu pa boso. Mi ta spera cu poder di Dios nos por mira bosonan cu otro medaya grandi den Weganan Panamericano y abo ta abo cu ta shine cu tur henter e team, pasobra tampoco mucha yong ta biniendo ariba kinan ta dunando e atencion, e balor cu bowling merece aki na Aruba y tambe den nos area di Caribe y full full America. Danki Tashaina, Tashaina bo, danki Camila, tur cos bon, cuida bo curpa.